Primeiru-Ministru haruka jornalista hodi husu klarifikasaun ba Ministru Administrasaun Estatál ne'ebé bandu Prezidente Autoridade Munisipál sira fó entrevista ba mídia. Iha loron 21 fulan Agostu, GMN konvida Prezidente Autoridade Munisípiu Aileu, João Bosco dos Santos, ba programa Grande Entrevista, hodi ko'alia kona-ba dezenvolvimentu munisípiu Aileu, progresu no dezafiu. Prezidente Autoridade mós aseita atu marka prezensa estúdiu iha tuku 8 kalan, no GMN mós halo ona anúnsiu ba públiku kona-ba entrevista ida-ne'e. Maibé iha kinta-feira lorokraik, GMN simu mensajen husi João Bosco dos Santos katak labele marka prezensa iha programa Grande Entrevista, tanba la hetan autorizasaun husi Ministru Administrasaun Estatál. Bainhira jornalista GMN konfirma asuntu ida-ne'e ho Primeiru-Ministru, Xefe Governu haruka jornalista atu husu esplikasaun husi Ministru Estatál. Ministru Administrasaun Estatál rasik daudaun ne'e bandu Prezidente Autoridade sira bandu ko'alia ho média. Husu ba nia, la'ós ha'u. Karik Primeiru-Ministru nia haree. Nia kala iha razaun ruma ne'e bá ko'alia ho nia, mai ko'alia fali ho ha'u. Pozisaun xefe governu, karik ida-ne'e. Ne'e ko'alia ho Ministru Administrasaun Estatál. Iha loron 10 fulan Jullu tinan ida-ne'e, GMN konvida uluk ona Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto hodi ko'alia kona-ba dezenvolvimentu iha munisípiu ne'e. Iha Timor-Leste, Prezidente Autoridade Munisipál sira nomeadu husi Primeiru-Ministru, tuir proposta ne'ebé aprezenta husi Ministru Administrasaun Estatál. Ekipa kobertura, GMN.